Horas ma dihita saluhukna. Adorang so tepetihu jami taon, jumulu mahita martangiang. Dami ni debata na sumurung siyan saluhuk na roha, imana mga ramoti, ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Donga saha porsyaon di bagasan Tuhatta Yesus. Hata ni Tuhatta nagabetrupuk jamita di parningotan ari hamamate ni Tuhatta Yesus ditikion. Tersurat do di Heber 10 ayat 10 sahat tu 25. Hujaha majo isi ni turpuki tutonga-tongata. Laos tepetihu ma di bagasan rohat tabi. Songonom ma didok. Omma padan si pajongjongokku tu nasida. Duk salpu akka ari ninna Tuhani. Lehonokku ma akka patikku tu bagasan ati-ati nasida. Jala suratonokku mai turoha nasida. Jala nasotupa be ingotokku dosa nasida. Ro di hajahaton nasida. Anggoduk sesa akkai dang be masa pelian perdosaon. Atong aliak kadongan. Adong do dihita hiras ni roha. Laho bongot tu bagasan nabadiai. Di bagasan mudar ni Yesus. Ay dibuka do dihita dalam nebaru. Jalan na mangulu, siyan ribbe-ribbe, ima daging nay. Jala adong do dihita malim na bulon, sigom-gom bagas ni debata. Tibaheni tadapot tomma, marroha na sitong, di bagasan hagugok ni haporsyaon, dung diurasi rohatta. Unang be disolsoli panggora ni rohai hita, jala dung diburi dagikta, dohot aik na yas. Momosma tatiyo pakrimon na taparhatopoti ay haposad do na marbaga-baga hossa. Masyatuan mahita, masipa jujuan tu haholongon doho tuakka ulaw na denggan. Unang tatadik ko parpunguat tahian, songon na hinasomalhon ni nadeba. Tung masipay ngotam mahita, jala lamiman yan, alalam jono di idahamu ari ima sahatna. Dongan saha porsyaon di bagasan Tuhatta Yesus. Ganup taon saya dipatu pahuria do parningotan ari hamamate ni Tuhatta Yesus. Molo saya dipatu pahuria pe parningotan ari hamamate ni Tuhatta Yesus. Totu asa totong do uhir manang terpatri di bagasan roha nang ngulutta. Balgani holong ni roha ni Tuhatay. Pola sapi dipilih kosana. Ima dinamate Yesus diha pinorsilangi. Holan lahu manubus ngulutta. Siyan hamagoan alani akkadusata. Dangadok kiabe jabarta malua alani dosai. Sadok hamagoakyan nama ujung ni pardalanan ni nguluttaon. Lapatan na tung bohahiape burjuta manang ringgasta na marhubiyai. Tong nama marujung tu hamagoan ni sudi. Alai tuktuani ma holong rohani debata. Marhite hamamate ni Yesus. Nunga ditubus jala dipalua behita siyan uhum alani dosai. Asa manangisin na porsya di Tuhatay jaloon nama tupal hanguluan sisa liling-liling na. Ima barita las niroha dihita. Jala si hamulate honotta tu debata. Ay marhite hamamate ni Jesusido dipatupa haluaon dohot hanguluatta. Marhite hamamate ni Jesus nunga dibuka ibana be dihita dalan nebaru jala na mangulu. Gabe dipadumu hita dohot debata. Dangadong bepeng halang dihita, marsaur doho debata. Jala dakpola be ikko sepatu pauta, pilihan perdosaon. Manang korban persembahan penghapusan dosa. Songon namasa ditiki ni padan narubi. Ala nunga Yesus sendiri be sikat ni akka pilihan ni. Lahu manubus akka dosata. Laos ibana do
nagabi malimbulod di hita na padumho kita tu debata. Marningot burjun itu hatay ahama sipatu paotta. Na parjulo tabereng ma doppa Jesus na marsitaw noni. Donga saha porsiaon tagan tapatupa parningotan di hamamate ni tuhatta Jesus di tikion. Tauji maju manaili doppa peristiwa Golgatai. Tauji maju marningot peristiwa di dulu Golgatai. Tumbora situtudo si taonon na nyadupan ni Jesusi. Ikko dipersilakom maibana ala nyakkadusatta. Ibana na sutumadda dosa. Ikko nibana na manaon akibat ni dosattay. Diha pinursilangima digattu ko Jesus akkadusattay. Hitahiyaddo niyan nekko tersilang. Alay ala ni holong ni rohana. Gabe tuhattaydo sikkata manaw sude ala ni dosattay. Polek mate ibana diha pinursilangi. Ala ni tadopak ma haporsiautay tu Jesus na marsitaw noni. Dungi tasolsoli madirita. Jalamu bamahita tu juluanon. Napaduahon tajamot maroha ng pikirata ng iyas diuras tuhattay. Donga sa haporsiaon marhite hamamate ni Jesus nunga diuras rohatta. Jala diburi dagiktay. Marhite mudarna naung durusi. Di bahini unang betarotahi marhite akkahosom, teal, elat, doho lateni roha. Alay tajamot marohattay, pikirattay, rodi sudi nguluttay, asa totong iyas, unang be marlau dosa. Jagalah hati, jangan lagi dinodai oleh pikiran dan perbuatan-perbuatan dosa. Napatuluhon, hamolatehom ma panubusion ni Kristusi marhite parbue ni haporsiauta. Dongan sa haporsiaon, di natapatupa parningotan hamamate ni Jesus di tikion, dalat tamay makkamulatehon pakokopon ni Jesusi di ngulutta. Ima marhite akaparbui ni haporsiauta. Jala akaparbui ni haporsiautai, tarida may marhite narohita madapoto debata di bagasan hasitongan. Mardongan haporsiaun na tugu. Alanunga diurasi ibana rohatta. Jala diburi dagiktai marhite-hite mudar ni Jesus naung durus di dulu Golgata. Dungi momosma tatiyo pagkirimon na tapar hatopoti. Teguh berpegang pada Yesus. Ay haposad do debata na marbaga-baga hossa. Unang ma alanyaka si taunon nasonggop di ngulutta, gebedang gomos pagkirimota tutuhani. Alay taingop ma holong ni Jesusi. Gari hosana dipilihod do lahu panguluh kita. Di bahini hok ma pagkirimota di Tuhani. Unang ulo hita di palidak ak kahariburon ni portibi na law salpui. Holong ni Tuhanima nagabigugu doh paposorohatta. Songo dia pe kiada ningulutan waeng sehat manang marsahit, marukil manang marlas nyiroha, mamora manang pugus, bahkan juga pe di pangalaho pai mamuba. Ingok ma, holong do rohani tu hatai tu hita sudi. Alani holong na nasun balgaido, ubain ulu tu hatta Jesus, sikata tu maun na berniti. Asaw nang mago hita alani dosay. Mulunung nga songoni balga ni holong ni rohani tu hatai, hita piatong, taha holongi maibana. Momosma tatiyo pagkirimota di bagasan Tuhani. Dungi parbui ni haporsiot na mangihut ima
masiatoan jala masipa jujuan mahita tuaka ulau nadenggan di bagasan haholongon. Unang gabi masipa jujuan tuaka ulau nasodenggan. Dungi unang matatadikon aka perpunguata dihuriai. Tung masih pengotam ma ala lam jono nama ari ni Tuhani. Atong ala nunga dibuka Yesus dihita dalan ne baru jalan mangulu. Yesus telah membuka jalan yang baru dan yang hidup bagi kita. Ima merhite hama matenai. Sai di bagasan Yesus mahita mardalan. Ay ibana do dalan haluaon dohot hanguluan dihita. Amen. Martangyang mahita. Muliati ma ali Tuhan dihatam na kubigi hami. Nunga dihokko podo siya nami asa malua hami. Dongani jala pergugui matotok kami mardalan di lomo ni roham. Marhite-hite Yesus Kristus martangyak kami. Amen.